Ok, nan dam cio hna maw? Nan dihlak nan kut kan tlaih hna, ramchung ramleng ummi nan dihlak Bawipa nih ṭha bikin thluachuahnak kan pe ko hna seh timi kha hmaisabik te ah van chim ta ka duhmi si. Le voi tampi live ka thlah tin te ka chim lengmang mi si i kei hi thawngpang kip paoh kha a chimmi ka si lem lo. A biapi mi tete a van um caan Aizawl lei kan naule nih an chim lomi a biapi mi tete um caan ah khan ka van chimmi si i kan theih si i kan ṭial cangmi le kan chim cangmi kan tar cangmi ti bantuk kha ka van chim chih lem ti lai lo i mah kan tar lomi kan ṭial lomi kan chim lomi tete chung khan a biapi deuhmi tete kha van chim khawh i ka van i zuam lai. Cun kan chimmi kha mi tampi nih an hmuh an theih khawh ve cio nakhnga share-nak te khan nan rak kan bawmh rih nak lai zong zaangfah kan van nawl hna. I pakhatnak bik ah kan tlangtar pawl kan luh hlan ah khan i pakhatnak bik ah van chim ta ka duhmi cu atu hi US nih ai buaipi ngaingaimi ralhrang an um i cucu Yemen Yemen ram i Houthis timi pawl khi an si i mah pawl nih khan US hi an hua tuk i atu hi an kah lengmang. An kah lengmang ti tikah US kha an kah si loin US ralkap maw tilawng maw anmah he ai nain Middle East ram i ummi pawl US ralkap pawl kha an kah lengmang hna. Annih khi hriamnam hriamnam an ṭha khi an ngeih ngai tikah khan rocket hei ti bantuk cun a miakpi hei ti bantuk pawl khi an ngei ngai. Iran nih hin Houthis pawl hi Iran nih hin biatak tein a dirkamhmi hna a si tiah a ti si i tuni ah khan US zong nih Houthis hi terrorist organization ralhrang an si ko ti kha phungning te khan thanhnak zong kha tuni ah khan US nih a tuah cang. Tuni ah khan Houthis nih khan vai ah Aden timi Gulf of Aden timi rili chung i US tilawng zong kha an kah ti kha theih si. Asinain zei bantuk an dah an hliam, zei bantuk an thih timi kha fiang khan thawngpang kha um rih lo. Kha tikah tu hi US nih ai buaipi ngaingaimi hi Houthis ralhrang pawl hi an si i mah hi Iran nih a back up mi, a dirkamhmi le a cawmmi an si ti kha ruah an si. Cun Iran le Iraq zong hi atu an buai ngai. Iran nih khan naite ah khan Iraq khua Iraq ram i khua pakhat ah drone in bomb a thlak caah kan ngakchia pahnih zong kha an thi i mah ti cun atu hi Iran le Iraq zong hi an van buai ngai i zeidah kan lawh te hnga. I Pakistan hei ti bantuk hna nih cun Iran ram i palai an thlahmi ambassador kha atu hi an lak ṭhan cang ti bantuk zong kha thawngpang um cang. Khati si tikah Iran hi zei kan ti la rem lo tu i huatu a ngei chin lengmang i zeidak lawh te kha tu tiang ahcun Iraq le Iran zong kha an van i an van i mithmai chiat lio te kha a si timi kha i vawleicung thawngpang te kha te a tawinak tein ka van chim duh chihmi siseh law cun hika zawn ah hin Russia lei nih siseh cun khika European Europe ram i ram hruaitu cheukhat nih an chimmi te kha a biapi ngaimi pakhat um caah khan atu hi Russia lei nih an van chimnak pakhat ah khan Hika zong van zoh u law. Margarita Simonian si mi hi editor in chief editor in chief a si i RT Media RT Broadcast Cresting Media hi Russia cozah nih a ngeihmi Russia cozah ta si. Mah RT Broadcasting Media i editor in chief a ṭuanmi nu Margarita Simonian nih hin a Twitter ah a phawtmi pakhat cu A rauh hlan ah hin a rauh hlan ah hin Middle East ah Middle East hin vawleicung ralpi pathumnak ai thawk lai. I ram hruaitu pakhat nih sorry hruaitu pakhat nih minlang pakhat khat nih bia an chim tikah hin an chim sisawh, an tial sisawh, an phawt sisawh, an tar sisawh mi kha a si lo i a ruang pakhat khat theihhngalhmi maw asiloah an thinlung in an hmuhmi maw pakhat khat um caah khan mipi sin mipi lang khan an thanh tawnmi an ṭial tawnmi kha a si. Mah kha a si tikah hika ah Russia cozah nih a ngeihmi RT Broadcasting Media i editor-in-chief a ṭuanmi Margarita Simonian nih khan a Twitter a phawtmi kha A comment zong ah khan a tang i comment zong ah khan zoh tikah vawleicung minlang tampi nih hihi a si khomi si a rauh hlan ah a tling hrim lai hei ti bantuk an comment mi kha e tampi a um. Le Middle East hi kan theih bantukin atu ah Israel le Hamas kahdohnak ruangah atu Middle East ram Muslim ram pawl thin thinhung le hacang rial in an um cuahmah lio si. US nih US hi um hlah sehlaw cu 1 2 3 in a zuang ding lawng te khi an si i khatikah Israel nih le a raldohnak kha a fahter chin lengmang i Hamas kha tei hrimhrim hloh hrimhrim kha a duh tikah khan a kahdohnak kha Israel nih khan la fak chinchin tuah i mah Hamas an loh dih hlan lo kan kah la ti si tikah khi Lebanon ram i ummi Hezbollah te hna tiang zong khan an kah cu mu kan hale zong an ralbawi an thah kha mu ma kha si tikah Middle East ram hin ralpi pathumnak he ai thok lai ti kha a zummi le a ruatmi an um. Cucu a si kho lo ti zong kha ti awk a ṭha fawn lo, a si khomi zong si, a si lo khomi zong si. Pakhatnak cun pahnihnak ah Estonian Estonian PM Prime Minister te Estonian Prime Minister te Kaja Kallas hi British a newspaper pakhat a sami The Time nih khan interview an tuah i mah interview an tuahnak ah khan Estonian Prime Minister Kaja Kallas nih a chimmi cu Russia hi atu hi Ukraine le Russia ral hi a kum thumnak chungah a lut dengmang. Hi a kum thumnak chung a luh tikah hin cun Russia nih hin Ukraine lawng si loin NATO ram pawl kha NATO ram tiang kha atu hi kahdohnak kha a tuah khawh a tuah lai tiah ka zumh tiah khan a chim. Le amah Russia zong nih sorry Russia Prime atu Russia President Putin zong nih khan a rak chim balmi cu atun kan kal si ahcun kan kan meithal kuan hi NATO ram ah a tla lai lo ti awk chim ti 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 a tla lai lo ti chim awk a ṭha lo tiah a rak chim cangmi si. Le mah hihi Russia Russia nih hin a zei kan ti la NATO ram tiang khi ra hi Ukraine le Russia kahdohnak hi NATO NATO ram tiang khi a va karh si a khan cun hi ralpi pathumnak hi hi Ukraine le Russia ral hin a tho kho tiah a ruatmi zong kha an um fawn. Le tu kan vawleipi cu mah dirhmun cu si hmun kip ah zeidang dang thawngpang kha cu va um ko seh law vawleicung pumpi a hnintu Israel le Hamas in maw ralpi pathumnak a thawh lai Ukraine le Russia kahdohnak ral in maw ralpi pathumnak a thawh lai ti tu khi cu ahohmanh i chim awk ṭha lo i a si kho veve mi si. Estonia ram cu Russia he ramri ai tlaimi si. Ramri ai tlaimi si tikah a fawinak cun NATO chungtel ram pawl khi ahohmanh a ṭhawng ngaingai mi um lo. Ram fa tete, cozah fa tete, hriamnam zongah zeiti van chim awk a tlak tuk lem lomi an si i mah khakha an si tikah USA um hlah sehlaw, US um hlah sehlaw Russia nih NATO ram kha a ṭih nemmam lo. A ṭih hrim lo. US um caah khan US um caah khan fakpin khuaruat khuaruat hmasa ve mi si. Lamah ca cun atu Ukraine le Russia hi Ukraine nih maw a tei colh asiloah Russia nih maw a tei colh i a dih colh lo si ah khan cun Ukraine le Russia ral kha NATO ram tiang kha a karh khomi a si ti kha a thiamsang te vawleicung ral ral dohnak lei a siseh cun ramkhel lei a si thiamsang pawl nih an hmuhmi le an chimmi cu si. Cucaah cun atu zong hi Biden nih khin Congress ah khan a chim peng ko, a chuahpi peng i cucu zeidah a si? Ukraine kha fak deuh in tam deuh in kan bawmh a hau ti kha si ko. Cucu Russia ral kha tei a duh caah khan si i cucu Russia kha tuan ah kan tei lo si ahcun a si kho lo. Russia nih le China le North Korea sin ah a va kal peng nai zong kha North Korea i ramleng vuanci he an tong cu mu. Kan hnulei zong ah khan North Korea hruaitu Kim Jong Un he an rak i tong i mah hnu ah mah hnu khan North Korean a sermi vai kha bom zong kha Russia an rak hman bal cang kha. Atu zong kha North Korea ramleng vuanci he na tong. Zeidah ka chim duh ti si ahcun Russia zong nih hin a si khawh chungin China le North Korean hriamnam ṭhaṭha kha hmuh khawh lak khawh kha ai zuam ve. Hi Ukraine hi tei hrim ding kha ai zumh. I cun Russia nih hin zei ruang ah dah NATO ram tiang ah kahnak hi karhter a duh ti kha a ruang a um. Cucu zeidah a si kan ti si ahcun atu tiang Ukraine a tei khawh lonak, a lak khawh lonak kha a pakhatnak cu US i a pahnihnak cu NATO ram pawl an si. NATO ram le US nih hin biatak tein hriamnam in siseh, tangka in siseh an bawmh caah khan atu tiang kha zei kan ti la, Ukraine kha a dir kho, Russia kha a dir on ngam, a dir on a dir on kho. Asin mah ca khan Russia nih hin NATO ram pawl he biatak tein a thinlung cun a ngiar pengmi hna le a hacang a rial hnawhmi hna an si i atu bantuk NATO ram ah khan kahnak kha a tuah chap si ah khan cun ralpi pathumnak kha a tho lai lo ti kha chim awk a ṭha lomi dirhmun a si ve. Mah cucu zei kan ti la a biapi deuh tiah vawlei cung thawngpang ah mu biapi deuh tiah ka ruahmi cun China hi China hi kum hnih kum hnih pehtlai in milu an zor. Mi hi anmah nih cun a poi taktak ti an ruahmi si i vawleicung hi ram ngen lawng za lo cu milu tam a hau. US zong nih hin he ralzam refugee an kan lakmi hi a ruang cu a ruang tampi um lai mah chung ahcun a si a ram a ngen pinah a milu zong kha i tam kha ramcung vawleicung pumpi i super power a si dingmi a si khawhnak ding caah khan cun ram ngan lawng za lo i beidong a hau minung tam zong a hau hriamnam that zong a hau. Cucaah cun Tuluk nih hin China hi atu hi kum hnih chung hi pehtlai in milu an zor i tukum 2020 2023 chungah khan 2 million an zor ti si. Mah 2 million an zornak a ruang kha 2 million an zornak a ruang kha pakhatnak ah cun COVID nih khan tam tuk COVID khan tam tuk an thi ve. A pahnihnak ah cun nau a hringmi fa a hringmi kha kum dang nak an zor ti si. 2022 chungah khan China ram chungah hin nau chuak thar hi million pakua an si. Asinain 2020 sorry million pakua le a cheu an si i 2023 tu ahcun million pakua tling lo deuh pakua hi te kha makha hrawng kha si. Million a cheu bak nau chuak kha an zor ti si i khatikah nau chuak an zor cun a thimi an tam tikah khan an milu a zor ngai. Atu vawlei cungah cun India he India he milu a tam bik an si cang i mai China nih cun an duh lo ngaimi si i mah ca cun 2019 ah khan te cu hlan i China nih one child policy fa pakhat lawng ngeih ding tiah cozah nih a rak khiahmi kha phung a rak tuahmi kha 2019 ah an rak remh kha mu. I two child policy kha an kalpi. Chungkhar pakhat nih nuva pakhat nih fa pahnih ngeih khawhnak 2019 ah khan an rak onh cang na khan mah hnu zong ah cun a fa a ngeimi kha an karh hlei lo ti si. Mah fa ngeimi an karhnak ding caah khan i tangka zong in bawmhnak zong siseh cun inn man a fawimi i zapi zaran nih van cawk khawhmi le i van ngeih khawh dingmi inn man fawimi zong kha cozah nih tampi a sersiam ko na khan fa ngeih kha fa a ngeimi kha an karh hlei lo ti si a zor lei kha an penh peng ti si le mah cu China nih kha a duh lo ngai i atu vawlei cungah cun India hi a ram zong a ngan milu zong a tam bik mi an si timi te kha cu ram vawlei cung thawngpang he pehtlai in ka van chim duhmi si seh law cun vaya Hika kan u va Pual Thawng hi holh a ṭanh bakmi si le keimah hi keimah hi Lai holh Kawl holh telh lo bak hi ai zuam bakmi ka si ve i a caan caan ahcun kai laklawh tawn le ka van telhnak zong kha a um kho men a um kho men le mu ka telh sual si le thawng van ka ngaithiam kon ne. Okay ka lawm. Cun Ah, hika Lairam thawng te khan kan van kal ta lai. Oh, sorry, US US thawng kha tlawmpal te ka van chim masa ka van chim ka van tan ta rih lai. US ah atu he ahodah Republican in president ai zuam lai timi kha atu an van zuam cuahmah lio si i minung pali an rak tang i mah minung pali chungah khan president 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 hlun Trump le Vivek Ramaswamy Vivek Ramaswamy le cun DeSantis le Nikki Haley an si. Nikki Haley an si nizan tiang ah khan hi ah hin Vivek Ramaswamy cu ai hnuk dok cang te withdraw ai tuah cang ai cuh ti lai lo le mah nih hin Vivek Ramaswamy nih hin Trump kha zeite a ṭanh. Mipi sinah nizan ah New Hampshire zong i biachimnak ah khan Trump kha vei zei kan ti la nan min khi vote nan pek cio lai ti kha kha a ṭanh ti endorsements a tuah ai bia chim piak mu bia chim piak an ti lai cu. Mah tikah tu pathum an tang pathum an tang i Nikki Haley le DeSantis le Trump kha an tang le mah hi an el cuahmah lio si i Vivek Ramaswamy nih khan a timi cu DeSantis le Nikki Haley zong hi drop out i tuah u withdraw i tuah u ati i cuh ti hlah u i Trump lawng Trump lawng lawng hi US aram as a khi a khamh khotu a sersiam ṭhan khotu a si ti. Mah ca khan atu Trump kha a dirhmun a ṭha ngai. Khatlei khatlei ah tazacuainak tampi tong a tong cuahmah ko na khan US Constitution nih khan mah pawl kha mah pawl kha president i cuh khawhnak ding caah a kham lo ti. A kham lo tikah US Constitution ahcun president cu thong chung zong i cuh khawh timi kha a si tikah khan mah taza an cuainak nih khan zeihmanh a kham lo i atu ning a si ahcun Republican khan Trump kha cu a si te ko lai ti kha a fiang. Trump le Democratic lei kha na cu la i mah tikah a fiang te lai cu ti mah te kha i Trump dirhmun te kha tlawmpal te ka van tanh ta duhmi si seh law. Okay. Nizan ah kan Lairam i Laitlang le Kalaymyo ca zong a siseh a biapi ngaingai mi hmunhma simi Tainge nih ralkap sakhan pathum khan lak cang cu mu an lak i news kan ṭialmi le kan chimmi zong kha tampi nan rak hmuh lai. Kha khan ralkap SAC ralkap kha 30 an um i mah 30 kha zei si hmanh ah nan hriamnam i chia u thah kan i duh hna lo kah kan i duh hna lo nan hriamnam chia i pe u ti kha Chin ralkap nih kha an ti lengmang ko hna nain an duh lo caah an kah hna le an i zan tiang i thawngpang kan hlathlai khawh tiang ah khan cun an dihlak khan pakhat hmanh tang lo in an thi dih an thi viar ti si. Le mah kha cu thawngpang kan rak ṭial cangmi si i nan chim nan theih cang men ko lai tiah ka zumh. Mah tlawmpal ah Kalay in SAC ralkap zeimawzat zakhat tling lo deuh kha an hong kai ṭhan ti si i mah hong kaimi pawl kha le tu hi Chin ralkap cheukhat a kirmi zong um cang cu mu a kirmi zong um cang na a kir rih lomi kha atu kha a tai ngen ah khan i tu zing khan kahdohnak kha van chuak ṭhan thla campiak hna usih cun hmasa sakhan laknak ah khan PDF Zoland kha an i tel lo ti kha thawng kan theih i le tutan a voi hnihnak an van kahnak ṭhan an van kah ṭhan ahhin cun PDF Zoland zong kha nih khan an bawmh hna an i tel ve ti kha thawngpang kan van theihmi te cu si. Le kan theih lengmang bantukin sakhan an lak cangmi zong siseh, khua an lak cangmi zong siseh, kan lak cang ti kha zeitik hmanh ah kan lak cang ti khan a dih bal lo. A dih lo a hnu ah khan mah ralkap ralhrang pawl nih khan ti vanlawng an he kah le a miakpi khan kah lengmang kha a si tikah kan lak cang ti ti hnu ah hin i zei kan tel mipi nih kan tuar dingmi zong ha tampi um khomi si caah i ralring ngai cu a hau. Khampat zong hi voikhat an rak fuh ṭhan le a voikhat na an fuh ṭhan zong kha an tlamtling lo. Mah lio khuami zong a thimi an um len. Atu zong Khampat zong hi an fuh ṭhan lai ti bantuk thawng tete kha a leng nain cucu i zei kan ti la mah PDF lei nih an thanhmi si rih lo mu an thanhmi si rih lo. Asinain ralring te mipi zong cu um peng u. Atu hi thawngpang a len ning lebang ahcun cunglei he tanglei he tu hi Khampat an van fuh ṭhan lai ti bantuk kha a um i mah kha thawngpang a dik bakmi si ka tinak si lo bia a lengmi kha ka van chim duh chim duhmi cu khuapi pakhat sakhan pakhat kan ralkap pawl an lak tikah hin a him dih cang tinak si lo a zalen dih cang tinak si lo a hnu ah khan an pehzulh lengmang ve an nam ṭhan lengmang ve tikah khan mipi zong sia aho paoh kan si ah khan i ralring tein um peng kha a biapi takmi si timi te kha ka van chim duhmi si cun thawngpang pakhat kan theihmi pakhat cu zei si kan ti si ahcun AA le AA khan Arakan Army AA le MDF Maraland Defense Force nih hin CDF Mara minung pali hi an tlaih hna ti si i le mi zei bantuk dah an tlaihmi hna cu an si timi zong kha i zei detail cu ka van chim lem ti lai lo detail ka van chim lem ti lai lo i zei biuha hmu Mara lei khan biuha hmu zong cun ralkap sawsawh zong khan a tel i mah hihi a ruang amah Mara lei nih Mara CDF lei nih an thanh ning ah khan cun i a ruang um lo in an tlaih hna ti si le MDF lei nih hin a sorry CDF Mara lei nih hin kan thlah piak hram u ti kha kan thlah piak hram u ti kha an ti hna nain MDF lei nih hin a ceih ding te biaruah ding te kan neih rih caah kan thlah kho rih hna lai lo ti kha an chim ti si. Cun amah NDF lei an chim ning ah atu tiang i dam tein um ko, ṭha tein kan zohkhenh hna, i ṭha tein i kan chawnhbiak hna. Hremnak tuknak zeihmanh a um lo. I a caan a rat tik, a caan a zat tikah kan thlah te hna lai ti kha amah lei nih khan cun an chim an chim ve mi si. Uh, comment tete ka van zoh comment tete zoh pa hi lung a buai ngai le zei sim hmanh ah ka iangku pa vaya ralkap ti lo in ralhrang ti hna hme si si hi zong hi mi tampi nih nan rak kan ti comment zong nan rak kan ti cang mi kha sila hi zawn te han se kan nih um Chin media pakhat i kan kal ning kha ruah ning le vei ning kha um cio i SAC ralkap kan ti ah khan i anmah kan ṭanh hnanak kha i asilo kan dirkamh hnanak kha a si lem lo timi kha rak kan theihpiak u law kan hman tawnmi biafang hei si caah khan kan hei hman bia si i a herh si le ralhrang cu kan hei hman pah lengmang ko. Mah kong ah khan cun biapi tuk khan rak kan chiahpiak hram hlah u timi te zong kha kan chim ta ka duh. Cun vei hi MDF nih khan nai ah nizan ah khan mu sakhan an laknak i hriamnam an lakmi pawl kha tampi kha hihi kan lakmi si ti kha an van thanhmi kha nan hmuh ko lai. Mah an thanhmi kha anmah lei hi ṭha tein ka pehtlaih hna tikah anmah lei nih kan ti tikah anmah ralkap si loin hika khi zei kan ti la anmah MDF MDF vei lei kan ti la cu ṭanhtu supporter lei kha ṭha tein a peh. Hi mah hihi khoika kahdohnak ah an lakmi dah a si timi kha ka vei hna tik anmah nih khan chim awk kha an thei tuk lem lo le keimah nih ka hei ruahdamh ning ah cun mah hriamnam pawl hi amah Palewa i AA he ral an dohṭinak ah an lakmi a si ṭheo lai ti kha ka zumh. MDF lei ka pehtlaih khawh hna lo caah khan cucu keimah ka zumhnak si mu a dik zong a dik lo khomi si. Le AA he AA he ṭha tein zei kan ti la annih hi pehtlaihnak a ngeimi an si. MDF, CDF Mindat hi ṭha tein AA he pehtlaihnak a ngeimi le hriamnam zong AA nih ṭha tein a bawmhmi hna raldoh zong a cawntermi hna le a chimhmi hna an si i mei hmailei ah zeidak kan lawh te hnga. AA cu atu ahcun si zei kan ti la kan ral pakhat kahdohnak cu vum rih lo nain ti kan thinlung ahcun e cu kan ral pakhat bantukin kan hmuh cangmi hna pakhat an si tikah khan hmailei ah hi e he ai pehtlaimi hna mipi nih zeitindah kan hmuh hna lai zeitindah kan ruah hna lai timi tu kha cu mipi kan thinlung le kan ruahnak cio kha si ko seh law cun kan hnulei ah tlawmpal kha ka chim cang i Palewa kongkau te kha tlawmpal te van pial ta rih ning law Palewa Palewa hi Anmah vei lawng an si lo. Yakhan Yakhan an um, Khomi an um, cu a dangdang an um le cun Palewa ah hin Dai zong an um cu mu. Dai an um. Le Dai Dai CDF hi mi tlawmte an si nain Dai CF Dai CDF an um ve i Dai CDF hi direct in Chinland Council ah ai pehtlaimi an si. Le ramleng zong han Dai hi an tam lem lo. Nizan zong kha anmah ramleng i an hruaitu pakhat he saupi kan i chawn i an cawlcangh ning le an sining an dirhmun tampi ah ka ruah tikah Dai CDF hi vaya a si khomi nih cun dirkamh a herhmi dirkamh a tlakmi a dothlennak hriamtlai phu pakhat an si. Le khi khi ka Palewa ram chungah an um ko na khan Palewa CDF ah khan zei kan ti la an rak i tal bal. Palewa CDF an rak i tal bal cu Palewa Kampala zong kha an rak i tal bal. E khati khan um cun CNA zong ah khan dai khi tampi an um. E mah kha khi a si. La Palewa CDF khi a dang te an dir tikah khan ramleng e dirkamhtu supporter he annih kha ramleng ummi kha an tlawm te. US la bang ah cun minung pahra lawng khan um an ti ni zan kan chawnh pa nih cun. Khati si tikah CNA he ai pehtlaimi le Chinland Council ah ṭha tein ai pehtlaimi dothlennak CNF CNF he dothlennak ṭha te a tuahmi paoh hi cu mipi zong nih hin kan dirkamh hna ding le kan bawmh hna ding a si ti kha ka ruah. A ruang cu mah dirkamhtu kha an thazaang a tlawm caah khan ti an thazaang a tlawm caah khan aho paoh kan ṭuanvo si i kan miphun an si lo kan peng kan tlang an si lo ti kha ti siang lo tein CDF dai he daithlenh ding an si lo timi te kha a van tanh ta ka duhmi si. Cun atu ni ah Palewa hruaitu pakhat he zong zeimawzat zeimawzat kan i chawn. I thaizing lei zong ah kan bia tling lomi kan peh lai i a herh si ahcun interview zong ka van tuah te hna lai. Le amah nih ṭha tein an chimmi cu Palewa mipi siseh Palewa CDF zong hi siseh kan thinlung ahcun kan thinlung ahcun kan hnulei zong ka chim cang kha mu kan thinlung ahcun Chinland Council ah siseh cun CNA CND CNA CNF ah hin siseh ṭha tein kan i peih lawlaw a ṭha ko lai ti kha a tam deuh ruahnak ah cun a um cang ko ee ti. Amah belte cu meeting kan tuah cuahmah lio kan ceih cuahmah lio si caah biakhiahnak cu tlamtling kan tuah rih lo nain tam deuh ruahnak ah cun kanmah lawng dirnak in khika ah kan kan pa le simi kan miphun hawi simi CN, CNF CNA ah ṭha tein i peih lawlaw hi kan duh cio mi cu si ko ti i mah te khan te atu CDF Mindat lei in cheukhat an ra cang cun Matupi sorry Matupi lei an sorry Palewa lei in an ra te lai an ra te lai ka zumh za 90 cu ka zumh cun vaya Palewa Matupi he thazaang a ṭhawng lomi an si i anmah zong hi CDF Palewa bantuk ruahnak an ngei an ngei an ngei ṭhiam te lai. Kampala zong cu ṭhiamṭhiam a si. Kampala lebang hi cu khika lei ah khin zei kan thazaang a der pawl an si. Ti ramleng ummi zong an tlawm ti si. Mah ca cun khika lei khi cu khika lei khi cu an za tein a si lo man ah za ah 80 cu za 80 cu CNF CNA ah hin an a peih hrimhrim te lai ti kha khika lei i ummi upa pawl lungfim pawl nih mu an hmuhmi le an zumhmi si. A va si lo hmanh ah za sawm le si lo hmanh ah zeimawzat cu atu chung atu ummi rangkap chung zeimawzat cu an ra te hrim lai. Kha tikah mipi zong hi zei kan ti la nih kan daithan lo hi a biapi taktak mi si. A ruang cu sian ah khan minung pi lawng va tam hna seh law hriam le nam thil le ri a tlamtlin lo si ah khan cun kut lawng in chai lawng in thingtan in ral doh awk ṭha lo. Cucaah mipi zong hi atu te hin khua tampi kan ruah hau i tampi khi kan thazaang kan khawn a hau. CNF minung an karh chin lengmang lai cu a fiang a fiang cang cu mu. Cu minung an karh chin lengmang lai. A minung lawng ngah lo hriamnam a tlamtlin hau. Mah cu kan fian bak mi kan fian bak a hau mi si. Le cucu khi ram Laitlang thawng khan van si seh law thawngpang dang ummi cu update khawh kan van zuam ṭhan lai. Cun an donghnak bik ah ka chim duhmi cu Min Aung Hlaing si. Min Aung Bu Choh Muci Min Aung Hlaing. Midang nih cun Bu Choh Muci ti zong au duh lo cu asinain a ria a reng bak kha si le a reng bak si le auh auh ding si ko ka ti. Mah ca kai cu Bu Choh Muci Min Aung Hlaing ka hei ti i a caan caan le Min Aung Hlaing ti lawng zong ka hei auh ko. A fawinak cun an reng a si ko caah khan an reng kha cu kan auh ding si ko. Ti. Mah ca Bu Choh Muci Min Aung Hlaing hi atu hi a vei ti lo ti si. Amah a ṭanhtu hna, a dirkamhtu hna chungin minlang cheukhat nih hin minlang cheukhat nih khan an vei ngai cang. A si kho ti bak lo ti kha an ruah cang. Cucu a video in kan piah hna lai i cun an chimmi an ṭialmi zong kan van kan van kan van hmuhsak hna la mu. U Thawng van ka ngaithiam kan van piah hna la ka ti sual kan van hmuhsak hna lai. Okay, hi ka ka van la video te kha van chiah cia rua ka ti la ka van chiah cia lo caah khan ka van zoh ta lai chikkhat te. Kha share in rak ka bawm cio hram mu law kha mi tampi lam hmuh khawhnak hna van ka share piak hram mu. Video video ka lak mi te kha ka van kawl ta lai chikkhat te. Okay. Mah video kha si i kan van zoh hna tu tlawmpal ah mu kan van zoh hna lai. Le zeitindah an chim? Mah mah video bak an chimmi le ca bak an ṭialmi kha kei kha ka ka ruahnak cu sawh kha ka chim lo cu. Cu mipi zong nih nan na zum nan zum sual lai lo ti ka phan caah an chimmi bak kha hmuhsak kan duh hna caah khan veite khan ka van lakmi hna kha si. Kha tu cu video i an chimmi kha kan van kan van ngai hmasa hna lai. ပါးစပ်ပိတ်နေရင်ကျွန်တော်တို့ကအတန်တိတ်နေရင်ဒီအထက်အရာရှိတွေနော်အာနာရှိအာနာရှိသူတွေဟာသူတို့လုပ်တာမှန်တယ်လို့ထင်လိမ့်မယ်ကျွန်တော်ခေါင်းစဉ်လေးတိုင်းပေါ့ဗျာနော်ကာချုပ်ယာတုကနေပြီးတော့ဆင်းတင်ပါပြီ။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ခါကြတော့အခုလုံလောက်ပြီလေ။တစ်နှစ်နှစ်နှစ်သုံးနှစ်ဆိုတာလုံလောက်ပြီ။အခုချိန်မှဘာမှလက်ပူတိုက်နေတယ်တော့ဘာမှလုပ်လို့မရတော့ဘူး။အခုချိန်မှလက်ပူတိုက်နေတယ်အခုချိန်မှနိုင်ငံရေးပါတီတွေခေါ်တွေ့နိုင်ငံရေးပါတီတွေအသေးအတန်အသေးအတန်ဘယ်လိုခေါ်မလဲမှတ်ပုံတင်တွေချပေးဒီချိန်မှဒါတွေလုပ်နေတယ်တော့မြတ်မရတော့။နှီကောင်းနှီနိုင်တယ်။ မှီကောင်းမှီနိုင်တယ် ဒါပေမဲ့ အရန်ကို တပ်မတော်ဒီ ပိတ်ခါရန်အောင်ကြာသွားပြီ တပ်မတော်သားတွေရဲ့ စိတ်ဓာတ်တွေ ပြတ်ပြားသွားပြီနော် ပြတ်ပြားသွား တော်တော်ပြတ်ပြားသွားပြီ။ အဲ့တော့ ဒီစိတ်ဓာတ်တွေ စိတ်ဓာတ်ကြမှုတွေအားလုံးကို ဘာနဲ့ပြန်ပေးဆက်ရမလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ်ဒီ သူ့ရဲ့ယာရုနဲ့ ပြန်လည်ပေးဆက်ရပါမယ်။ ဘာကြောင့်လဲဆိုလို့ရှိရင် ဒီကာချုပ်နဲ့ ဒီတိုင်းပဲသွားနေမယ်ဟေ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ တေချာတယ် ဟိုကျွန်တော်တို့ ဒီချက်ရှေကရှေ့ကို ရှေ့လျှောက်ပြီးတော့ အများကြီးဆက်ရှုံးမှာပါ ဆက်ပြီးရှုံးမှာ ရှုံးမှာ။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ အခုကျွန်တော်တို့ လောက်ကိုင်မှာ လက်နက်ချလိုက်တာ အယောက် 2000 ကျော်ပါတယ်။ တမ95ဘတ်တစိမ့်နေနဲ့နော် တမ95ပို့လိုက်တော့ထင်တယ်နော်။ အဲ့တော့ တမ95ဘတ်တစိမ့်နေနဲ့ သူတို့လက်နက်ချခဲ့တယ်။ ဒါက ဒီတက်မတော်အားပေးထောက်ခံသူတွေအားလုံး အားလုံး အားလုံး အရှက်ရစရာတွေပါ။ ဒီနိုင်ငံခေါင်းဆောင်ဖြစ်တဲ့ ဦးမင်းအောင်လှိုင် အရေးချင်းအားဖြင့်နော် မကြိုက်သည်ရှိ မကြိုက်သည်ရှိ သူတို့ဒီ သူတို့အလုပ်ကို သူတို့မျက်နှာမူပြီး အလုပ်လုပ်တယ်။ အဲဒီအလုပ်လုပ်နေတဲ့သူတွေအကုန်လုံးဟာ ဦးမင်းအောင်လှိုင်ကို ထောက်ခံနေလို့ သူထင်နေပုံများ ထင်များထင်နေလားတော့ မသိဘူး။ အားလုံးက သူ့ကိုထောက်ခံလို့ အလုပ်လုပ်နေတာမဟုတ်ဘူး။ ဒီတိုင်းဆက်သွားမယ်ဟေ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ ဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲဆိုတော့ အမားတွေဆက်လက်ပြီးတော့ ကျူးလွန်လို့မရတဲ့ ကြိုးတန်းပေါ်မှာ လမ်းလျှောက်နေတာဖြစ်တယ်။ လမ်းလျှောက်နေရတဲ့အခြေအနေဖြစ်တယ်။ အဲ့တော့ တေချာတော့တခုက ဒီကြိုးတန်းပေါ်မှာ လမ်းလျှောက်နေရတဲ့အခြေအနေမှာ ထပ်ပြီးအကြခံလို့မရတော့ မရတော့တဲ့အတိုင်းအတာမျိုးမှာ 3 နှစ်လောက်အလုပ်လုပ်ခဲ့တဲ့ ဦးမင်းအောင်လှိုင်အနေနဲ့က သူ့အရေးချင်းကို ဘာတစ်ခုမှမပြနိုင်မနဲ့ နိုင်ငံရေးစုပ်ယုပ်ပျက်စီး သမိုင်းဝင်အရှက်တကွဲ အရှုံးနဲ့ အရှုံးတွေ အကျိုးတွေနဲ့ ရင်ဆိုင်နေရတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ တေချာတစ်ခုကတော့ သူဒီ အဲတာဝန်တိစွာ တာဝန်ယူမှု တာဝန်ခံမှုရှိစွာနဲ့ ယာဒူးကနေပြီးတော့ ဆင်းပေးသင့်ပါပြီ။ တခြားလုတ်တက်ကြိုက်တက်တဲ့သူတွေကို နေရာပေးသင့်ပါပြီ။ ဘာလို့ ဘယ်ဘက်ချမ်းမှ မထူးချွန်ပါဘူး။ A chim hi kha kan van kan van vai tala te Kawl holh a thiai lo a thiam nan um a thei lo min han um sual ah khan kan nu le kan pa Kawl holh thei lo min tampi so Kawl holh thei mi ca a chim mi ka fiang viar ko van chim than man ka hau lo le mah pa he ku mong mong ti mi se le a se a tet bak mi si chu thi ngam bak a tet mi si Mah khakha si tikah kha a zoh lengmang tikah atu kha a lungdong tuk cang mu. Bu chung minung hlan kha lungdong tuk cang le kum thum kha a za cang te. Kum thum chungah khan a herhmi cu a tuah khawh ding si. Kum thum chungah khan zeihmanh a tuah kho ti lo i kum thum kha a dong cang le a dih cang le kum thum zeihmanh a tuah kho atu bantukin a kan kalpi rih si ahcun khi hri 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 cungah khan ti hri hri zammi cung te khan a kalmi bantuk kan si cang i amah hi a ṭuan peng ko i aya thu atu a rian ai dinh lo si ah khan cun kan tuar ding lawng hi ani hi nak fak le tam in kan tuar ding lawng kha a tang ti ko cu. Zei zei bantuk lei hmanh ah khan khi a thiam mim lo te ba ma ma thu chum bu te a bia kha fak ngai cho van zom hanu. ဘက်ချမ်းမှာလည်း မထူးချင်ဘူး၊ နိုင်ငံရေးဘက်ချမ်းမှာလည်း မထူးချင်ဘူး၊ ဘယ်နေရာမှာမှ ဘာမှမထူးချင်ဘူး။ တပ်မတော်သားတွေအားလုံးကို သူထင်နေတာ ကြည့်ရကြည့်ရတာကတော့ သူပိုင်တဲ့သူတွေများထင်လားမသိဘူး။ လှုပ်ချင်တယ်လို့လှုပ် ဖြစ်ချင်တယ်လို့ဖြစ်နေတဲ့ သူ့ရဲ့ဒီအခြေအနေတွေကြောင့် တပ်မတော်သားတွေ စိတ်သက်ပြတ်ပြားမှာကို ကျွန်တော်တို့မလိုလားဘူး။ အခုဟိုလောက်ကိုင်းမှာ လက်နက်ချသွားတဲ့ဒီရရှိရာခံချက်စစ်တီတွေဆိုလို့ရှိရင် ပုံမှန်လေးပြော ကြောင်တောင်တောင်နဲ့ လက်နက်ချလိုက်ရတာ ဘာမှမသိညာမှမသိ အဲ့လိုမျိုးလက်နက်ချရတာနော်။ ဟိုတပ်မတော်သားတွေက တိုက်စိတ်ခိုက်စိတ်မရှိလို့ တတ္တိမရှိလို့ လက်နက်ချမှာ ဘလောက်ထိတိတ်ခါကြတယ်။ တပ်မတော်သားတွေအားလုံး အခုပိတ်ခါကို တော်တော်ကိုခက်ဆယ်လို့မရတဲ့အတိုင်းအတာမျိုးတွေဖြစ်သွားတယ်။ တမိုင်းဝင်ရည်စရာဟာတာကြီးတွေဖြစ်သွားတယ်။ ကြောင်တောင်တောင်နဲ့ လက်နက်ချတဲ့ဘဝ ဘလောက်ထိခံပြင်းနေလဲ စဉ်းစားကြည့်အောင်။ အထက်အရာရှိတွေ ဗိုလ်ချုပ်တွေကြီးလိုက်တဲ့ခါကျ ဗိုလ်မှူးချုပ်တွေကြီးလိုက်တဲ့ခါကျတော့ ပျောက်သွားပြီတဲ့။ ဘယ်ရောက်သွားပြီလဲဆိုတော့ ဟယ်လီကော်ပတာနဲ့လစ်ကုန်ပြီတဲ့။ အဲ့တော့ ဒါတွေကဘာကြောင့်ဖြစ်ရသလဲ။ Vai kai phat ula lau ka na lau ka na la na ke hriam na chiam mi pawl kha ai ap mi pawl kha ai ap mi pawl kha khoi ka da vai pawl ral boi ngan pawl an si van ti kha se an zam viar cang e te helicopter kha an rak zam viar cang ma te khan sele fo ma te khan sele fo te an ral boi pawl zong se se cun bu chung chu minong hlan se an ral boi ngan pawl zong se se lo an vai lo chu khi an zum tin ha lo chu ngai ngai cun hi amah lawng a chimmi si lo cu a chimmi dang ka van langhter rih lai cu. Cun zei kan ti la mah lawng nih si lo cu a chim ngam lo an chim ngam lo ruangah si cu tampi nih khan mu an lung a dong tuk cang cu le a van chim ko kha letna chia re surrender letna chia timi hriamnam chi an i pek timi cu ralkap caah cun a fak taktak mi ningzahnak mualphonak pakhat bak si cu. Mah kha an fah sak tukmi bia pakhat cu surrender timi hriamnam chiah i i surrender i ap kha an fah sak takmi pakhat si. Mah cu an canh lo. Cu ruangah cun atu hi mah bia a chim hi a luan ciami ninga lio ah khan si. Ninga hrawng a rau cang mah bia a chim hi mu. Tuan ah ka rak hmuh lo caah a si. Le mah bia a chimmi a chim hnu ah hin yakhan ah AA sin ah ai pemi minung tampi num cang cu. Mah khakha si tikah an lungfak tuk. Surrender, surrender timi lanna chiah timi hrim kha an lungfak tukmi bia pakhat, biafang pakhat a si. Kha van zoh van zoh ṭhan. နော်သူ့ရဲ့ဘယ်လိုခေါ်မလဲဆိုလို့ရှိရင်မပြတ်သားမှုတွေအားကိုးခြင်းစရာအားကိုးခြင်းစရာဖြစ်အောင်နေစမ်းပါဆိုတဲ့စကားတစ်ခွန်းရှိတယ်အားကိုးခြင်းစရာတကွက်မှမရှိဘူးသူ့ရဲ့ဒီဘယ်လိုခေါင်းဆောင်အားကိုးခြင်းစရာမရှိနိုင်တဲ့ခေါင်းဆောင်မှုအရေးအချင်းကြောင့်အခုလောက်နေသားတွေကြောင်တောင်နဲ့လက်နဲ့ချခဲ့ရကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ်ဒီယာဒူးကနေပြီးတော့သူကိုယ်တိုင်အနားယူပြီးတော့နောက်ထပ်လုံနိုင်ကင်နိုင်မဲ့သူဟိုရွေးတာသူ့ကိုမယုံကြည်လို့တော့မဟုတ်တော့ဘူးဒါပေမဲ့တော့ဒီအခုဖြစ်ရတာတပ်မတော်သားတွေအားလုံးအားလုံးရဲ့စိတ်ဓာတ်ကိုသူဒီဘယ်လို့မှမြင့်တင်ပေးနိုင်တော့မဲ့သူမဟုတ်တော့ဘူးရှေ့လျှောက်လာမှာကပြောရမယ်ဆိုတိုက်ပွဲတွေကအများကြီးအများကြီးအများကြီးကြုံရအောင်ပါဒါအခုကြုံရတိုက်ပွဲကပွင့်လင်းလင်းပြောရင်သွေးတိုးအစမ်းခံတိုက်ပွဲအဆင့်ပဲရှိသေးတာ Okay. Atu i an dohmi tiang tu siam sianram chaklei ti an dohmi pawl kha kahdohnak pipa hmanh si rih lo ti cu khi vei kan ti la hneksaknak lawng mu zei bantuk an ti hneksaknak lawng si rih e mah hnu pin lei ah hin kahdohnak a fak chin thluahmah lai i mah caah atu i thinlung a zor tuk cangmi ralkap pawl kha an thinlung ṭhawnternak ding caah le lungtho te ralṭha te ral an doh khawhnak hnga ding caah khan mino hlan nih a tuah kho ti lo te zeitem hmanh a tuah kho ti lo mah tuah khawhnak ding caah khan thiamnak khi thil ti khawhnak zeihmanh a ngei ti lo ti si. Le mipi nih ralkap nih van i bochan ngam ding in van i bochan khawh ding in amah ah khan zeihmanh kha a um lo i mah ca cun a rian khan ai dinh bak hau ti kha si ko. အဲမြောက်သုံးအောင်ဖော်တဲ့စစ်တွေကသွေးတိုးအစမ်းခံရတိုက်ပွဲနော်ဒီတိုက်ပွဲစစ်စစ်မလာသေးဘူးတပ်မတော်ကိုတကယ်ချစ်တဲ့သူတွေတပ်မတော်ပေါ်မှာသစ္စာရှိတဲ့သူတွေတပ်မတော်ရဲ့ဝေရိုးကောင်းတွေကတော်တော်ကိုစိတ်တက်ပြတ်တာပြက်ပြတယ်စိတ်တက်တော်တော်လေးကိုကြာသွားတယ်ဒီကြာရှုံးတဲ့စိတ်တက်တဲ့မင်းတို့ဘလို့မှရန်သူကိုနော်ရန်သူအင်အားကိုတာလွန်အင်အားနဲ့သာရင်ဆိုင်ကောင်းရင်ဆိုင်နိုင်လိမ့်မယ်စွန့်စွန့်စားစားနဲ့ဟိုတိုက်ခိုက်နိုင်တဲ့တပ်မတော်တော့ဖြစ်မှာမဟုတ်တော့ဘူးတာလွန်အင်အားနဲ့လေရင်နဲ့ပစ်ပြီးတော့ဟုတ်လားလေရင်နဲ့ပစ်လက်နက်ကြီးနဲ့ပစ်တဲ့ချို့ရန်သူကစင့်လျာဖြစ်တော့မှဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲဆိုတော့ကာပစ်ပစ်ပြီးတော့ဝင်လုံးနိုင်တဲ့အဆင့်ပဲရှိရင်ရှိလိမ့်မယ်အရင်လိုမျိုးသူရဲကောင်းဆန်တဲ့ရင်ဆိုင်မှုမျိုးတော့ဒီလက်အောက်ငယ်သားတွေဆရာရမှာမဟုတ်တော့ဘူး။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့တပ်မတော်ကစိတ်ဓာတ်တွေကိုရိုက်ချိုးခံလိုက်ရတယ်။အဲ့ဒီစိတ်ဓာတ်တွေရိုက်ချိုးအဲ့ဒီစိတ်ဓာတ်တွေပြန်ပြီးမြင့်လာဖို့အတွက်ကအပြောင်းလဲခေါင်းဆောင်ပိုင်းမှာအပြောင်းလဲတစ်ခုတော့လိုတယ်။အပြောင်းလဲတွေဟိုပြောင်းလဲဒီပြောင်းလဲလုပ်နေတဲ့သူကိုယ်တိုင်ပြောင်းလဲရမှာသူကိုယ်တိုင်နေရာနေရာဖယ်ပေးရတော့မှာ Okay. A chimmi kha te tawinak kan cun a zate cun van leh kha a hau lem lo i a tawinak cun. Mah ralkap a thazaang der cangmi pawl van tunmar ṭhanak thazaang van ṭhawnternak ding caah khan hruaitu pawl kha thlennak tuah hrimhrim hau ti. Thlennak tuah tikah khan amah hrimhrim kha a rian a rian le a dirhmun kha a kaltak a kaltak kha amah hrim kha a thlen hau ti si ko. Le mah hlan ahcun tainhmu hei ti bantuk biuha mu hei ti bantuk ṭamhah mu hei ti bantuk tampi minung a thlen nawn mi hna an um kho thlen nawn lengmang hna cu mu mah pawl kha zeihmanh kha san a tlai lo amah ai thlen ṭung lo ah khan cun san a tlai lo tinak kha si i le atu kha mah ku mawng chimnak ah cun zei kan ti la ai thlen lo ahcun amah he an thlen lo a rian a din lo si ahcun zei a ngah bak lo ti kha si a chimmi tampi nan tuzan a van chim dih awk ṭha lo i i mah chungah cun a biapi ngaingaimi pakhat cu zei si kan ti si ahcun amah hi kum sawm kum 60 le kum nga a luan cang i kum 60 le kum nga i a luan cang caah khan minung hi kan taksa a der si i kan kan thisa a der si ah khan cun kan thinlung nih kan thisa le kan taksa zulh khan rian a ṭuanmi si. Mah tikah kan taksa a der i kan tisan a der cang hnu ah cun kan thluak le kan ruahnak nih hin kan no lio bantukin khua fak a ruat kho lo, a tuaktan kho lo ti si. Kha bantukin Min Aung Hlaing nakin a nomi, a kumkhua zong a nomi, raldohnak lei zongah khi hmuhtonnak a ngeimi pawl kha mino tampi an um ko ti. Mah pawl nih khan pakhat khat ai tlakmi nih khan a rian he chawn ding si ti kha. E, mah cucu a bei se law a chimmi tampi chungah khan a biapi mi cu mah deuh te kha van si law ti. Le kha a dang nih zeitindah an chim rih mi zeidah an si timi kan van zoh rih la mu. Okay, hika van van zoh u law. Muhing si mah mah ṭialtu pa Muhing si January ni ruk ah kha rak ṭialmi si mi van chim u law. Auche auche ka sita ready a che ne thi yau la ra khong song de tu ma kong lu ve. A ṭialmi kha van rel man u law. E, hruaitu pawl ai thlan an herhnak le an duhnak kha e, an ṭialmi kha si Kawl ca rel thiammi nih cun nan van hmuh ko lai. Hika sipuai ṭipuai an nan a sung ha te ka chok a sing ka ne tasaih mu a sing khong song chi nge re po amia chi mu ti re ti mu rak ka dohnak pakhat i teinak hmuh khawhnak ding si ahcun ke hruaitu a lu bikin tasaih tiang a tang bik hruaitu tiang kha anmah an hruai ning an hruai ning hna kha a biapi tuk e ti si le cucaah cun Hika van chim law a tang ah hin khong song le tu peu chin ခင်ဗျားတို့အတွက်ခင်ဗျားတို့ခင်ဗျားတို့ကိုအတွက်ပဲကိုကြည့်ကြည့်နေချင်ရင်တကူပန်စီပွဲရေးပဲပြန်လို့ကြပါ Namah ca lawng nan ruah namah ca lawng nan tuaktan si cun namah ca santlai dingmi rian te kha va ṭuan ko namah ca lawng te kha va ṭuan ko mita sut au na ko ဒုက္ခမပေးကြပါ ne ro ati mu. Chungkhar he a simi tanglei ralkap pawl kha harnak nan pek tuk hna ti kha si. Cucaah cun uh, hika a ṭialmi hi a bia fak ngai cu van zoh u law. Auche sit te rui si time ma be a ching drong la ma le mati ne nya ma ai ya phin ne re a ching khamia ro ka pe ya ne chi re chan the ma a song pong te ya na ya ne e e se se phit ne re. Ralkap nih tanglei ralkap nih zeitik ah dah drone in bomb a kan thlak lai tiah thinphang le lungrethei in zat it kho lo an um lio ah khan nannih cu pe zan hi a kaumi inn ah ralkap zakhat zan hi nan i conghter hna lai hnangam tein nan um ti. Cucu maw ralkap a si? Tamaro sua dala Buchok Aung San lu ku wat re a nuai the ku chubi lambe a caw a caw te ku khamiro pe phu chia tala. Buchok Aung San nih khan i khuasik lio khan angki kha angki ai hrukmi angkilum kha a phoih i lamkam mi changreu a kio mi kha a rak piak wal cu mu. Kha bantuk khan nan tuah bal maw ti kha si. Le hi muhing hi aho dah si kan ti siah cun muhing ho dah si. A ṭialmi a dihlak khan ka van chim ti lai lo. Muhing cu aho dah si kan ti si ahcun Turiya Newin timi tarinsa a ngeitu kha si. Turiya Newin cu mah hlan ah ram a ṭhat lio ahcun tampi ka rak relmi si ramkhel ramkhel lei deuh khi an rak ṭialmi si i tampi ka rak relmi le ka rak cawk lengmangmi si. Le tu hi ram a buai hnu tu ah hin atu SAC lei ah a dirmi media si Turiya Newin cu. Le amah turi Newin a ngeitu muhing zong khi ram a buai hnu ah hin MRTV ah khin wada phiat an ti mu kawl wada phiat an chim duhmi kha a chimpiaktu thanhpiaktu si SAC a ṭanh ngaingai mi kha a si i mah pa nih cun atu kha an hruaitu pawl kha an tlak lo zia hruaitu ah na tlak lo zia kha a van ṭialmi le a van chimmi kha si. Cun pathumnak ah ahodah si? Kan van zoh rih lai. Hi Chaw Myo Min si. Chaw Myo Min hi a theimi zong nan rak um cang kho men. Mah hihi vei ah SAC nih press conference an tuah paoh ah khin bia SAC lei ṭanh in biahalnak a tuahmi ka si i atu KIA Buchoh Kun Maw zong nih mah pa hi i chinchiah ding si ti i a Facebook i a rak phawtmi pa kha si. Le mah pa zong nih hin atu hi hruaitu pawl an santlaih lonak le i thlen an harh zia kha a Telegram channel ah khan a chimmi video a um. Le mah a video cu ka van langhter ti la lo i mah pa zong hi a chim. Le ka chim duhmi cu min lang anmah pathum nih khan tu hi fakpi in SAC hruaitu ti bu chum cu Min Aung Hlaing hi hruaitu ai tlak lo zia thlen a herh zia kha tun aupi cang le a aupi ngam lo tu an thinlung in a ruattu le an thinlung a rak vei tu khi a tampi an um. Cu anmah ralkap chung lila zong ah khin ralbawi chung lila zong ah khin i kha bantuk in hruaitu lei Min Aung Hlaing le Su Win te pawl kha an thinlung in anmah hruainak cu a si kho ti a ruatmi tampi an um ti si i anmah chi khi zei kan ti la cheukhat a chim ning le bang ahcun hihi cu atu ning in a kal si ahhin cun atu ning kal si ahhin cun pakhat khat nih ṭanpian ana ting timi kha nawlngeihnak an lakmi kha hei lakpiak chin i bantuk kha a um khomi si. Anmah hi tlaih i asiloah thah i midang nih nawlngeihnak van tlaih i dothlennak kha i a ṭhatnak lei maw an thlen lai maw asiloah chia chinchin i ruru hranghrang chinchin dah an kalpi lai ti tu khi cu chim awk ṭha lo i a fiangmi tu cu minung tampi am SAC dirkamhtu le ṭanhtu hna nih zei kan ti la an zum ti hna lo, an bochan ngam ti hna lo timi kha a fiangmi si. Atu kha mipi theih in a chimtu, a chim ngamtu le a phuang ngamtu tu cu mi tampi an si rih lo te, mi tampi an si rih lo nain a phuang ngam rih lomi mi tampi um ka ti duhnak mu. A phuang ngammi zong kha an van um pah thluahmah cang le zeidah a lawh te hnga? Kan Kawlram kan khi mah SAC chunglei hi zei kan ti la a fek fuan ti lo i a kak cang kan ti lai cu i tampi a kak cang i a neh ai thei cang i zei kan atu ning kal si ahcun caan rau lo ah a puak khomi dirhmun an dir timi te kha van hrawmh ka van duhmi hna si. Ok, ka lawm. Nan zate nan zate vei a rak ngaitu, a rak share tu, comment rak petu nan dihlak cungah ka lawm. Mah cucu kan ram dirhmun si i kanmah leitu hi kan lung ai rual, kan lung ai rual i kan vei chinchin kha kan ṭhawn chinchin kha a hau ko timi te kha i van chim ka duh. Cun a donghnak bik te ah i wah nih nai ah ASEAN ram i khua pakhat zei kan ti khua pahnih an lakmi kha mah hnu ah khan bia a thangmi cu i khika lei i Golden Triangle timi Suitrikan Suitrikan i amah SAC an khuapi ti Suitrikan an khuapi Chaindung kha Chaindung ah hin SAC ralkap hmunpi zong kha pakhat a um i mah cucu Wah nih hin an kah lai timi thawngpang kha a leng. Thawngpang a len tikah khan vai ah an thin a phang ngai SAC lei kha an thin a phang ngai. Wah nih Chaindung a kah si ahcun Wah kha dothlennak ah khan tlawmpal tete ai tel ṭheo lai timi kha i zumhnak um cu mu. Cutikah itu Sianram Sianram i khua pahnih an van lak i mah hnu ah Chaindung Suitrikan Golden Triangle i Chaindung khuapi kha an van lak an van kah si ah khan cun SAC ca khan tampi kha thilrit kha a van si dingmi kha a si. SAC lei kha an thin a phang tuk i cucaah cun mah kongkau hi zeitindah si timi kha uah kha an hal hna te khan uah tu nih khan cun kannih cu in hnatlaknak kan rak ngeih bantuk khan i dothlennak lei zong kan i tel lai lo, nanmah lei zong kan i tel lai lo, i Chandung cu kan kap rih lai lo ti kha aw nih khan lehnak an tuah hna ti si. Mah hnu lawng ah khan an thi an thawl chuahmi kha an ti khawh ti si. Mah cu si ni chuak ba mu. Hua hi i tel hna seh ti ka duh tuk na na tel bal lo le zei ti ṭha kanmah thil ti khonnak ai tel lo si teh Pathian tu nih an thinlung ah rian ṭuan hram seh ti kha ka thla thla kan cam hna la cu. Siseh tu zan cu mah vial kha siseh law rak ngaitu nan dihlak cung kan lawm. I thawngpang a theih tlai tete um si ahcun i zan tang ah kan tong ṭhan hna lai. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha dih hna u.